Jadi hari ini aku minum obat guys, soalnya hari ini aku batuk. Jadi mama aku suruh minum obatnya tuh yang kayak gini loh, yang jeruk nipis dan kecap loh. Ini aku belum pernah sih, aku nggak tahu pernah apa enggak, kayak pernah, tapi tadi aku kayak gigit yang jeruk nipisnya tuh kecut kayak asam-asam. Oke, kita mulai guys. Pertama kita hilangin bijinya dulu. Oke guys, kita pertama ini taruh jeruknya dulu ya. Tapi kita pakai botol 1 jeruk aja, nggak usah banyak ya, soalnya kan cuma itu. Tapi aku pakai sepotong. Kita tuangin kecap saset ya, ABC. Kita sedikit doang, sedikit udah segitu banyak, enggak, kita taruh. Dan jeruknya itu kan kedengeran susah kan, kita potong dulu ya. Ini dia pisaunya guys. Kita bagi dua ya lagi, susah kali ya. Oke guys, sudah, tinggal kasih silang bijinya lagi. Udah, tuang lagi guys di kecapnya. Aku sih kayak gitu sih, kayaknya segini cukup deh. Begini aja ya guys, takut asam kayak enak. Tapi kalau sudah kebiasaan tuh ya kayak ngomong soal aduk ya. Tambahin lagi sedikit. Dan tambahin kecapnya. Lagi coba kita rasain dikit dulu. Enak, tapi jeruknya kurang. Kok besar. Kita tuangin. Ini pakai satu tangan jadi ribet ya. Oke, rasain dikit. Pakai yang ini ya. Kita tuang lagi. Aduh.
kayak mau dimakan ya. Gak enak. Ih, buset, aku dapat di. Ini kayak enak-enak ya. Ambil bijinya lagi guys. Aduh, ini kapan baru selesainya? Kasih gini aja supaya rata ya kan. Maaf ini kurang terang ya. Udah, kita tes yo dikit-dikit dulu. Enak banget malahan. Tapi lebih kecut kalau makan yang ini aja daripada dicampur kecap. Kita tambah semua. Tapi ini jeruknya aku sudah cuci ya guys, dan pokoknya semuanya aku sudah cuci. Ya iyalah, maaf berisi. Ini sudah malam-malam pula aku minumnya. Sekarang udah jam berapa ya? Jam 11 ya. Banyak apa? Kita aduk lagi, nggak usah pakai sendok ya. Ini pakai sebenarnya ya, kalau dia kasih angkat gini kayak madu. Jadi aku tahun coba yang ini. Mana dia? Ini dia. Ini kan, aduh, enak. Aduh, sekali lah. Ini guys, aku tuang segini ya, kayak aku kayak mau tambah lagi. Jadi kita lihat, makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Nah, kayak mau makan ini. Baru kelini gue rasa jeruk nipis ya, asam banget. Kalau kita pakai yang satu, Allahu Akbar. Kalau ada buah atau makanan buah-buahan, pakai ini enak kayaknya. Lama-lama gue kasih habis satu jeruk ini. Aduh, coba kita minum yang ini, campurin sedikit aja. Kelihatan guys, minum guys. Nih, oke. Oke guys, makasih. Semoga aku cepat sembuh ya, amin. Supaya bisa pergi ngaji lagi. Enggak kayak kalau pergi batuk-batuk. Soalnya tadi yang pas aku pergi ngaji, sumpah ini tuh
batuk-batuk mulu lah aku, dan aku juga pilek. Oke, makasih, bye bye, nanti aku minum lagi.